Pitsagana. Kullorsuarmeersut takutitsinnginnerminni isiginnaartitsissutissartik naggammik sungiusaleruttorpaat. Aqagumi takutitsisussanngoramik pissangaqaat suliartillu piareerluinnalermat oqilisimapput. Nuan, suliaq aallaqqaataani suleqataasimalluni taava naammatsilerlugu taava tunniunneqarnera pilluarnaq soorlu oqilivoq, oqilisituup ippunga, nuan. Kullorsuarmiut isiginnaartitsissutissaat Sassumap arnaanut tunngavoq, tassani inuit immamut qanoq mingutsitsitiginerat takutinniarneqarluni. Isiginnaagassiap tunngavia pingaaruteqaraluartoq isiginnaagassiaq aammattaaq quiasaarusiaavoq. Apuukkuit, imaaleqarpunga, imaalinnut nuannaaginnassatit. Isiginnaartitsisartoqatigiit arfineq-pingasut Kiinnat Festivalimi peqataapput. Nipilersoqatigiittartorsuit. Taamatullu festivalertitsisoqarnera piumassuseqarnerulertitsinissamik siunertaqarpoq. Illoqarfinni, nunaqarfinnilu, sineriammi tassa nunatsinni isiginnaartitsisarneq ingerlanneqarnissaa uuma festivalip siunertarivaa, nunaminnut uterunik namminneq piumassusertik ingerlateqqillugu, isiginnaartitsineq ingerlanneqaqqinnissaa siunertaavoq. Tamannalu Nukappimut iluatsiffeqarpoq. Nukittoqarnerulertutut misigilerpunga peqataagama uani. Aa, torra taava angerlagatta nukittoqarnerisugut soorlu nunaqqatitsinnut tunniutsinnaasut ingerlateqqillutik. Taava soorlu, tullissaaq pissanganaq. Soorlu, nuan. Isiginnaartitsinerlumi sorpassuartigut sunniuteqarpoq. Ingammik nunaqarfitsinni iluani aamma aliikkusersuineq, Kaperlaap nalaani aliikkusersuineq ingerlattalerpugut isiginnaartitsineq quiasaarinnerit. Taava malugisinnaavara tarnikkut timikkut peqqinnerulerlunga. Peqqinnerulluta ilumoorpoq illarneq, qianeq tamarmik ilaasaraamik. Taava sunniuteqarpoq. Ajunngisumik soorlu sassarsinnaanissaq. Nuan. Isiginnaartitsissutissaq Sassumap arnaa uterfigeqqeriarutsigu. Takutinneqarnissaanut sungiusarneq naammassisimalerpoq. Isiginnaartitsisussallu piareerluinnarput.